Buenas tardes, mi nombre es Iván Joel, soy estudiante de la Universidad Politécnica de Pachuca en la carrera de terapia física. Actualmente estoy cursando en el séptimo cuatrimestre del grupo 1. Y bueno, en este momento estoy llevando la materia de terapia física de cardiorrespiratoria. Y bueno, el objetivo de este video es compartir una plática sobre la que hablaremos sobre algunos temas muy importantes: la ubicación de los focos de auscultación, la descripción de los ruidos cardíacos y la secuencia para realizar la auscultación. Y dicho esto, vamos a comenzar con el desarrollo de estos temas. Para realizar la auscultación cardíaca, comenzaremos con el primer foco y este corresponde a la válvula aórtica. Este se localiza en el segundo espacio intercostal, en el borde esternal derecho. Para el segundo foco, este es la válvula pulmonar y también se encuentra en el segundo espacio intercostal, pero en este caso en el borde esternal izquierdo. Después seguimos en el tercer. En cuanto a los ruidos cardíacos, lo que escucharemos con el estetoscopio son las vibraciones que se producen en las válvulas al cerrarse cuando la sangre pasa a través de ellas. Existen 4 tipos de ruidos principales. El primer ruido es el cardíaco, y este se produce por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, la mitral y la tricúspide. Este marca el inicio de la sístole ventricular y se escucha con más claridad en la punta del corazón. El segundo ruido corresponde al cierre de las válvulas semilunares, la aórtica y la pulmonar. Señala el inicio de la diástole y se percibe mejor en la base del corazón. El tercer ruido puede ser fisiológico o patológico. Aparece cuando la sangre entra rápidamente en los ventrículos durante la diástole temprana. En niños y en adultos jóvenes puede ser normal, pero en adultos mayores suele asociarse a insuficiencia cardíaca. Y por último, el cuarto ruido. Siempre este va a ser patológico y se origina cuando las aurículas se contraen contra un ventrículo rígido, como ocurre en la hipertrofia ventricular o la cardiopatía isquémica. Y bueno, en condiciones normales únicamente se deben escucharse de S1 y S2, y los sonidos S3 y S4 aparecen en situaciones más específicas y de gran utilidad para el diagnóstico clínico.